Man ma'am. Nwng ma hwnna nango, mo ang waisa ma rw tei khulum tirok bai hinwi. Sai mano ang, ang da phwrwng tong amtwi rok. Kaham no madam abo, kanya mal. Hello bayapsong, nini bagwi haino hai tei kaisa video tubui phaikha. Hwnkhe tinini video hwnkhe belai kheno mwnwi kothok chini bukhuk Priya tei chini Tripura hasteni singer hinwi sinijago tei rwchapmung kwrwng hinwi sinijago. Hwnkhe bini video kaisa prank call da hinani na tamo hinani kaisa viral wngmani belai kheno mwnwi kothok wngjakha ang, je o kaisa video viral wngmani. Hwnkhe norok nai naidi bobo hai reaction wng. Hwnkhe bayapsong tei kaisa koimung hwnkhe tabukbo norok ani channel no subscribe khai hwnkhe subscribe khai ridi tei like khai di tei share khai ridi. Hwnkhe phari bayapsong chwng tabuk video nailai nainai. Hello. Namaste madam. Oh, madam, madam, ang se Thampui. Da. Si sinika, madam? Thampui se Thampui. Siniya. Oh, waisa program dino chwng malai laima khe abo. Thampui ni siniya de ba? Borgaijani. Borni? Borgaijani se madam ang. Oh. Siniya, ang siniya, aro ko siniya kule. He, ang nini o waisa nwng rwchapmani a gan khwnathokjak sukha hinwi se. Hwnkhe chini para tabuk program tunani ta. Hwnkhe program tunani abono madam, bahai eko bwswk charge khai madam? Team hisab da na single da bumti tamo? Single si madam, single. Nwng committee rok bai salai khe ba, amo to khoroksani bepar ya. Oh, madam, ang khe eko nok pairimani do. Hwnkhe nok pairimani abo kaisa sini kheto gana o no. Hwnkhe ta kheto o kaisa mairok bo rabai khe bwla o jaga o. Hwnkhe oro twi hai muchungo ta single kaisa parani. E bwrwichwk bura rok no phunukna muchungma ta kisa. Single bolte abo single to orchestra wngya do. Ang abo bahai ang nini abo rom maliya. Madam, hwnkhe madam Priya da wngkhe? Oh, madam, baka Thampui ni siniya se madam? Ang bai siniya se. Oh, ang aphuru nini number salai hwnkhe ba aphuru narwgwi rikha ta ang yang kisa nok pai rimani. Abono bwrwichwk bura song thago song no thwiya sing swkang phunugwi rwna hinwi nono sahorwi naima ta. Khe noni khorang khwnathokjak o din ang twlangwi thangkha romwi no bono. Khe nai hai kya. Bo dini kok sai tongkha nwng abo? Nwng o wngkok phuru hai khe mo, chontai o? Haiya. Oh, hai. Tingtang o khai? Ang bo thangya. Nwng madam Priya ya diba? O khorang ekdom speaker kaham khe rwchapnai. Ang thangya, nwng je sama jaga ang thangya kaisa jaga phano. Hwnkhe abono number nao hwnkhe madam abono phaide mano hinwi swngo ta masa phano. Madam, mano madam? Program ni bo kaisa bai tongo do, amo langkhano wngya ble. Oh, ano ro rwchapjaknai wngkha tongo, Borkathalo paimani madam, o ko rwchapwi bok je baksa khaimani amo kaisa tongo. Amo, amorok phano manglak da? Maya. Borkathalo paijak tong ta, 3200 taka damni. Wngya, amtwrwi bai. Oh, hwnkhe norok hwnkhe set kaisa nango. Madam. Set, set to nango no. Oh. Ang khe o haino o chwng o khaimani amtwrwi bai khaide mano hinwi swngo ta je charge khaimani charge onujai rwano. Boro amtwrwi bazar o thangmano so wngkha program rok ta mixer machine box kotor kotor nango amtwrwi kotor nango hai khe. Oh. Abo kotor kotor hwnkhe bwswk nangna sabo. Madam, ang to nok pairima se kisa khuji khaina muchungo, nokno tubui bwrwi bura chwng thwiya se swkang nokno. Nini khorang no se khwnari phano thwibai si to hwnwi nono phone khainai se madam. Nini tamo mwnwi kothok? Mwnwi kothok ya madam. Kubui si nana song thwiya swkang phunukna hinwi sorkar nok tang manmani hwnkhe abo pairijak bwla. Abono kisa phunugwi rwna muchungma ta ma'am. Kuno hamya rok ta uansuk di. Nono twi phano phunuk paina muchung ta ang kha kisa. Mada mano madam? Nini abo bumtwi jat ang kun pala chapmaliya ang. Madam, ani kok hwnkhe mohai si khwnagadi. Ang Borkathalo speaker paima tongo, 3200 ka, abo jate loss wngya mote khe si nono rwchapna muchungmani ma'am. Amtwi rok wngya. Abo kisa o microphone chikon tei phano box khe awas no wngo, kisa je. Saimano, saimano, amo amtwi rok bai, amtwi rok bai wngya. Oh, hwnkhe ang le amo bai se rwchapwi nana sono banchiri tongnai bwlasa, madam. Ang banchiri tongdina. Amoni bagwi se. Naliya khe madam? Ehe. Oh. Tei o nokni o kotor kotor ansle kolok kolok box tang sinai tena. Do akon khe madam, belai belai hambai do madam. Emne dot nin charge sai khna siri madam do please kisa. Sak thangya hwnkhe charge sai ta hwnwi. No, nwng bwswk khe thang kisa sadi ta madam. Ani khorang bo khwnathokjak hai se speaker se amswk khai khwnathok tong khe gan bo teibo khwnathok. Ani gan lagan khwnao madam. Nwng dukhoni gan ta rwchap do madam. Mokol ni muktwi kogo. Da mani gana waisa bwkha phati rwkha. Ni para borkha. Borgaija, ani mung Thampui. A Borgaija biya bo sabo. Yang o Esrai digi. Ha? Esrai digi o. Oh. Address rwkhe nwng phaida mansa khe ula bo khairwna. Ehe. Malaina bagwi ta. Ehe. Face to face kok salai mamle aphuru nwng ano speaker nai phai ta 3200 dam ni bwswk hit sai man ma'am. Nwng ma hwnna na o ma ang waisa ma rwchap khulum tirok bai hinwi. Sai mano ang da phwrwng tong amtwi rok. Kaham no madam abo. Kanya mal. Hambai, hambai madam do. Do, do.